aja. Jadi setelah di video hari ini aku membuat squishy collection. Jadi kalau kalian penasaran, let's get started. Squishy yang pertama aku punya squishy ini. Enggak namanya apa, I'm sorry kalau keterangan itu selalu squishy banget deh. Jadi nggak kelihatan gitu ya. Soft, nggak kelihatan. Squishy kedua aku punya panda headband by Sugar Kids. Ini yang slow gitu aja mereka. Ini slow ini. Kalau ada oren-oren. Squishy ketiga aku ada bentar. Ini squishy buatan sendiri. Squishy keempat itu di dalam kotak ini itu kayak kotak kosmetik gitu. Gara nggak ada itu squishy nggak ada packagingnya, pasti habis gitu. Ayo kita buka. Yang dalamnya itu adalah squishy replika Charizard mini. Putalannya ada di dalam, tapi aku review yang ini aja deh. Ini squishy-nya. Selanjutnya itu aku ada squishy ini nggak kelihatan squishy-nya. Ini tuh squishy dimsum. Oh no, this ya. Squishy dimsum yang pertama. Hai. Dia kelihatan tapi masih lagi. Selanjutnya itu ada squishy di dalam di plastik ini. Ayo kita buka. Ini di plastik itu yang pertama itu ada squishy marshmallow ini. Ini squishy buatan aku sendiri. Gatal. Selanjutnya yaitu squishy ini katanya ada sebuah squishy tempe. I know ini squishy, ini bukan squishy tempe. Selanjutnya yaitu squishy ini soft banget, bener-bener soft. Selanjutnya itu ada squishy rounded. Ini terbanyak banget, maaf kalau ada ini soalnya aku lagi bikin jendela sepertinya jendelanya nggak dibuka, jadi kan bisa. Nah, ini stralis ya teman-teman. Jadi segitu aja Squishy collection aku. Kalian jangan lupa nonton semua video aku. Kalian kalau mendapat semua video aku, kalian like, subscribe, dan klik tombol lonceng ya. Bye.